barakatuhu. Keén asó añárar ottofukkor lombor gurufór zedún murubbi hózarat asó? Acá gorí mor beggúnore Allah subhanahu wa taalaye sóiyi salamote raikké bóli, hás gorí more Allah subhanahu wa taalaye sóiyi salamote raikké. Beca beci Allah subhanahu wa taalar cúkuriya. Yar fore añárar cékor cúkuriya. Hás gorí cék saáb de onor hañsé ekkán suwal. Toi añára decór mazé accílam de ottót mazé beggín Hanifi muzahab mazé accílam, tóile bade ehón añára Rohingya zati decé bidecé ói giyé goi. Toi zeén niki decé bidecé ói giyé goi, héen ektelaf ó beci ói giyé goi, tanatani ó beci ói giyé goi. Toi kiyé kiyé hoódde Hanifi muzahabor ín gom, Hanifi muzahabor manúic beggúnor age jonnotot zaibo. Ar kiyé hoódde Cáfi muzahabor híin ó gorí fare, ar kiyé hoódde bade Hanifi muzahabor íne Cáfi muzahabor ín gorí nofare. Te hás gorí zaintam saide hotágan. Toi Hanifi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yar baade ar uggwá bái hafizahullah ze sual goijjé, yar age yó beca beci sual ibá tikrar óiye. Toi acá gorí onora endilla tikrar sual ín nogoríba. Guruf ibár mazé sirif juab de de uggwá manúic. Manúic íballa toklif ói zagói tikrar sual ínor juab dite. Zeto motte sual gora giyé, eto motte juab diya giyé. Sair mazhabor mutalek hono sual goijjó, sair mazhab ín Kuran hádisot asé né? Sair mazhab ín aiccé hontú? Sair mazhab ín hámaká mana foré né? Zeto motte sual gora giyé, eto motte juab diya giyé, añár aziz, barakallahu fik. Awwalan, zeén niki yar age hoiyí, Kuran hádisor mazé hono mazhabor mutalek hotá no aiyé. Hono imamor mutalek hotá no aiyé. Hono mazhab mana foribó, imamore toklid gora foribó, ín hono mikká nái. Añára Kuran hádisor mazé sirif uggwá mazhab faiyí, wa huwal Islam. Ze Islamor alawa Allah hono din kobul nogoré. Inna ad-dina indallahil Islam. Islam sirif Kuran hádisor uore mobni. Toi hísabe mazhab óibo de mazhabul Kurani was sunna, Kuran hádisor mazhab. Añárattú hono imam nái illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamam insan, jinnot beggúnor imam óilde nobi, nobir uore ar hono imam nái. Nobir uore ar hono kiyóre imam no mani. Islamor to hono mazhab nái. One hoódde mazhab ín hontú aiccé, ziín mazhab fúzari ókkol asé, mazhab hámaká mana foribó, imamor hámaká toklid gora foribó, ítarattú sual gorgói, ín faiyó hoçé tuáñra. Añára honikiyé no fai. Añára na Kuran Corifot faiyí, na hono hádisot faiyí, na hono añárar ashab, ziín añárar aslaf ókkol guzori giyé goi, ítarar hono akwalor mazé, afalor mazé, cis ín no fai. Sair mazhab ín wujudor mazé aibar age hono mazhab no accíl illa uggwá mazhab, qala Allah wa qala Rasul, bas. Ítarar age hono kiyé imam hoiyóre íbare toklid goijjé de ín nái illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zibar andi toklid gora za. Andi toklid gora hono cóksiyotore cis ín añára hono mikká no fai, buijjó né ze? Toi lamba lamba tafasil juabat asé, eddur mazé one juab fai buli acá gorir.